Kom op, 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 kom op. Kom op, kom op, kom op. Kom op, Patriots, kom op, kom op, kom op. Kom op, kom op, kom op, kom op, kom op. Part 2 is loading. Morning incoming MEC Evan Botha. Samila Jagers. Kom op, kom op, kom op, kom op. Mandy Candace Ngadi. Morning, Ronald Tiersen. Sylvia Bell. Charlene King Kukamur. Elton Goliath. Sadei. Christopher Golf. Brenda Deploy Bessis. Shireen Smith. Lituku Kabelo. Meester Woodridge Taylor. Hoe gaat het met Jantie Niva daar? Gaat het met juffrou Niva? Stuur my groete. Sheldon Meiburg. Sally Koopman. Mark Hendricks. Renee Rachel. Frank Andrew Pieterse. John Walter Leroux. Roel Windvogel. Leanne Daniels. Cornel Paulse. Sandre Adams. Ilandi Lombard. Cheryl McManafelt. Guys, it will pause now and then just because we're getting out. So it will now and then. If it pauses, don't go off. Just wait for 30 or 40 seconds sometimes. Waar was ek nou weer? Derek Brand, Victor Phillips, Mylene Renk, Vivienne Desmonia Daniels, Fiona Pichos. Dankie. Fiona Rich en Ish. Man van God. True man of God, AJ Haskins. Larry Smith. Rosa DeLong. Adrian Noble. Ramona Mitchell. Hayden Fredericks. Monica Marman. John Bosman. Elvis Groenewald, Mandy Davids, Eugene Botha, Eddie Lalo, Merlin Hubert, Sarita Ruffle, Sanine Hendricks, Ferguson Morris Moses. Sharifa will tell you, you guys must come and fetch those stuff from me this weekend. Vilma Anam, Barry Bibi Ulf, Son van Wyk, Errol Job, Jocelyn Morgan Cluster, Jody Williams, Elroy C. Cook,
Balladarius, national chair of the Patriotic Alliance. Hy sê hy's morning president van 'n party wat mense nie laat slaap verloor. Sutherland. Leanne Stanfield, Rebecca Juster, Brian Philippus, Marvin Albert, Marion Flanagan, Yusuf Williams, Kenneth David, Bernardo Maralak. Guys, as we're gonna be talking, the live will if the live stops, it will catch up again, eh? This is not even politics. I just want to tell you, this thing was originated from my daughters. They asked me, Dad, they said, Dad, what did you guys listen to? How did you guys communicate? How was it growing up? I said, we used to talk through music. I said, and the best people to talk through music is colored women. If you're seeing a man, then she plays you this song. If you're seeing a man, this is like colored woman. My aunties used to do this. I saw this. You can deny it all you like. If your man is seeing another woman, and instead of sending like a posting on Facebook and those things, they play the song. Zet volume maar seconde. Hello. May I speak to Barbara? Barbara? Barbara, this is Shirley. Hello. You might not know who I am. But the reason I'm calling you is because I was going through my old man's pockets this morning. And I just happened to find your name and number. So woman to woman, I don't think it's being any more than fair than to call you and let you know where I'm coming from. Now Barbara, I don't know how you're going to take this, but whether you be cool or come out of a bag on me, you see, it really doesn't make any difference. But it's only fair that I let you know, woman to woman, that the man you're in love with, he's mine. He's mine. From the top of his head to the bottom of his feet. The bed That's rooi, I think. Every piece of food. That's rooi. You see, I'll make it. Sheldon zegt het bezig. That's rooi. The appie is kwaad. The car he drives, I pay the note every month. Hij onderbroeken wat hij draagt. So to let you know how much I love that man. And woman to woman, I think you'll understand just how much I'll do to keep him. Woman to woman. If you ever been in love. Dat is winter, nee, ik zei dit. Die tranen lopen. Als die song speelt. Now if you were in my shoes. Die phone wordt net zo gehouden bij die speaker. The same thing too. Can't you see where I'm coming from? Woman to woman, ain't that the same thing you would have done? Dik make-up. Woman to woman. Die tranen lopen, lekker as 'n treinspoor, 'n railway track. Like dik railway track, lekker as Halloween. Die Here weet. Hoekom doen jy dit aan my? Hoekom? Now you see, I don't want no trouble now. I hope you understand. I love that man. Ja. Nou raak het nou diep. I love woman. Nou die zak brand. Dat is ernstig.
That man. Yo. Hey, that's the other guy. Ik zal hem nooit opgeven nie. Ik zal hem mij doodmaak voor een man. Kijk, Patriots, you mustn't play. When she said the clothes on his back, listen to me, I don't care how much I love you. There's no woman that will buy me underwear. Ik kan zo maar hoe lief het. Van morgen, hoor die hele wereld. Hoe jy vir my, ek het jou onderbroek gehad nie. Wat jy my niet, het ek jou onderbroek gehad nie. En as hy soms speel, die crying, die make-up is dik. Lyk as 'n treinspoor, soos my auntie se gehuil het. Kyk jy, lyk as Halloween. 'n dik make-up, lyk as Halloween. Daar is jy. Sy het nie nog kom en sê jy is hongerie. Hy voet het. Sy het dus maar 'n veelgatkind, die veelgatkind. Hy sien ek treur. Nou, die next song, as dat jy in die huis is, en is winter, is like Siberia, is hy Charlie Chaplin movies. Weet jy wat is a Charlie Chaplin movie? If you walk past each other and you don't talk, but you're together in the house, but you get the Charlie Chaplin movies, you just walk past each other, nobody speaks. You remember those old movies? They didn't speak to each other. When there's winter, Siberia in the house, and it's Charlie Chaplin, then they play this song. As hulle die huis skoon maak en jy sit nou daar, jy weet nie wat om te doen nie. Jy sit mos nou daar en dan kom die song op, altyd. Nou weet jy nie wat om te doen nie. Sy vier daar, hier om jou voete. Hulle praat nie met mekaar nie. Dat is lelijk. Hulle loop by mekaar. Sy het dik bek. As lelijk in huis, het is koud. Niemand praat maar somer. Like it's Christmas. Don't cry.
is voor hart gewassen. Is heerlijk. That time, let me tell you, Peter, is lelijk in huisen. Is lelijk. Niemand praat met niemand. Sy is net kwaad. Sy was die gordijnen. Sy strik sommer die gordijnen. Kijk hier, die lakens word gewas. Hier met jou voeten. Sy sit nou daar. Lyk sy Redtex geëet ook, maar so frikkies. Sy is nou lyk dit gif geëet. Nou sit sy daar by die huis. Lyk dit gif geëet. Sy kan ook nie loopie wat so bus brand. Is lelijk. En sy praat. She's talking to you. She's talking to you. What is this? Through music. Het is ongelukkig, maar er is niemand praat hier. En I vind sy must know uit. If she find out that you've been unfaithful. En sy find out jy het 'n ander stukkie gehad somewhere daar. En 'n girl wat jy mee besig is. En sy find out en sy is by die huis, dan speel sy die song. Praat sy nou van haarself. Die is nou die song, sy speel as sy uitgevind het. Sy was unfaithful. Dan gaat sy jou met die keer. All I need is one man. Ja! Ek respecteer myself, ek. Hoe kan? Ja, ek is nie soos hy my toe. Hy my kek, die ek kan. Ja! But I waited much too. Hey! As hy hier kom. Things never turn out the way you planned it. So listen well now. Hy praat met haarself. My words Ek is decent, ek. make you strong. Hier, met hy, my eerste. I'm special. Hey! You understand that. Kroes hare. My hare. Jo. I'm the woman. Sy is uitgevat, hy het in die huis in. Catching my heart. I'm the woman. To hold, to give you the doctor of heart. I'm the woman. There's nothing I will not do. Ja. Hy het is heerlijk. Love you. To love you. Well, now Jy kan fly. afraid of taking chances Hier, ek. with the Ek. Ken nie van my nie. think Ek is 'n queen. Met die ding. Hy kom iets om nie. Jessie, het jy hare gesien? Skierdraad hare. Sy het hom getoer, die ding. Frik. A man, a woman. As hy opkom, wat ek jou sê, as hy opkom, ne? Dan sal jy eers weer so 'n bietjie oor die gospel, ne? As jy nou gospel toe gaan, dan moet jy weet. Ek gaan 'n bietjie gospel toe. Maar easy song. En kykie, die praat ek van experience in ons eie huise, ne? Ek wil gou wys.
Kijk, me keer als het nou hier komt, dan is het nou diep hoor. Als je, kijk hier, als je hier komt, dan is het diep. Ja, die zak is diep. Als je doet Dolly Parton goed lukt op. I can see you're disappointed By the way you look at me. And I'm sorry I am not the woman you thought I'd I'd be. Yes, I've made. my This no I say opgemorst. But listen and and understand my mistakes are not worse than yours. Just because I'm a woman. These I say opgemorst. So When you look at me, don't feel sorry for yourself. Because I am the for the shame you might have bought somebody else. just let me Tell you this. Then we both know where we stand. My mistakes are not worse than yours. Just because I'm a woman. Ja, dat is een groot kakkergeval. never I know it will take a good girl and the reputation to really want. to marry. Say what you do up, Dolly. That's a different. Situation. He'll just Just walk walk out out and and leave leave her to Be do the best he can. But he was an angel to wear his wedding bells. Oeh, daar begint hij te raden. Hier begint hij te raden. Now I know that I'm no angel. What? I'm no angel. What? that's what You taught yourself. I was just a victim of a man that let me down. Yes, I've made my mistakes. But listen and understand, my mistakes are no worse than yours. Just because I'm a woman. My mistakes are no worse than yours. Just because I'm a woman. Die liefde. Kijk hier. Dit time. Nee, dit time. As die liefde. Kan ik je maar spelen? Dat die wil zien hoe nou dom maakt, nee? Kijk hier nou, dat is hoe die zo, als ze niet elkaar praten, als ze niet met elkaar praten. En als hij Charlie Chaplin movies en jullie breekt nou op. En jullie verlang elkaar, maar ze zijn sterk. Zij, hoor van Lalo, don't maak ze excuses. Die Heer is de waarheid, Lalo. Net zo, dat is nou met de song. Maar kijk hier, als je verlang en je gelos, dan gaat je over bediening, ik weet die kent je niet. Als je verlang. Hoor voor hij denk je, alle colored women, als ze opgebreekt het en ze verlang zo, allemaal van hulle. Instead of the phone optellen en sê, I miss you. Let's say that. It's alright. En ik heb een slechte droom van jou gehad. Oeh, ja, toch. Weet je wat slechte dromen wat daar van mij gaat? Kijk hier. You know, there's no queen for a colored queen. Een colored queen zou bellen en sê, sy is ook gelos. She left you. Sy het gaan so wat vat my terug. Nee, ek is klaar met jou. Ek soek niks meer van jou af nie. Sy is met nou motivational speaker. Jy ken mys colored queens. Hulle raak motivational speakers as hulle opbreek. Nee? Maar nou mis sy jou. Maar sy kan nie bel soos 'n regte mens en sê, baby, I miss you. Let's try again. Nee. Hello? Is you right?
je ken dan. Nee man, ek vra maar net, ek het 'n slegte droom van jou gehad. Ek droom dat jy geskiet. Ek droom hulle kom, jy moet beter hier naartoe kom. Want ek dink hulle wil jou skiet of Here, sy droom sommer jy die kar het omgeslaan. Kom ons moet kom afsny. As niks van afsny, dan gaan hy afsny net nou. Henry Comberse. Dit is song wat hulle speel. Sy het opgemors, maar hoor wat speel jy vir jou? Genade. Kijk je, ik vind het oké. You a liar. En nog heb je liedheid dit, joh. Die liefde is een gevaarlijke ding. Hij is vorderlijker gevaarlijk. Colored Queens, hij. Zie wat dat is. Teddybeer kom aan. Let me tell you, a colored queen. Je weet het, je hier oog teddybeer kom aan. Die teddy is oog, waar je die teddybeer brengt, waar je die beertje brengt, doet hij altijd oog. Die oog. Die oog is uitgevallen. Ze is alleen teddybeer maar 3 jaar geleden gegeven. Zij is... Kom aan, zo'n fokken hier oog teddy. Lijkt zij die teddybeer zijn oog niet aan. Kom aan, zo hier oog teddybeer fokken niet. En kom aan, zo zij is echt te groot. Zij gaat hoor. Hoe die beker wat je gekocht hebt, die is echt te groot. Nou, als er opgeblikken dat speelt hij die song. Alba Fadela. Die is nog als jullie etens. Die eerste dag na jullie etens. Zij nog als hij zichzelf motiveert. Self-motivation. I can see it in your eyes too. Wanna be gone. And I know I'm gonna miss you. My love,
jy as met die chorus kom. Ja. Dan word ek heilig as in die movies. Die diep heile van Days of Our Lives, die Brook Logan boot. Die diep heile, maar die... Want ek dink die persoon gaan ook graf doen. En dit net met die chorus kom. Valse heilie. Here, jy moet weet, as in die sielen, as in die murg, as in die bene, kom ek sê jou, colored men, we all colored women, everything. Here, ons het die beter hier baie gevat. En as jy nou ergens is om jou te los, en so wil jy die boodskap kry, dan laat jy met die song. As jy nou klaas met jou, dan sê jy met dat self gebrand. Nou hier, in begin, sy is nou ernstig, hoor. Jy moet ken, nou sy nog klaar gehuil. By your side, through all your ups and downs, your rights and all your wrongs, and God knows there were Sy het hom in dat self gebrand nou.
Sy het advies gekry van haar hele raad van vrou met sommies. Dolores goed hulle. Dolores is nou 'n shepherd. Dolores is a shepherd. Dolores. Ek wil niks ken. I moved on. I'm doing me now. Me and me alone. Ek wil niks hoor hier. Ek is klaar met jou. Los my af. Your life in Sy gaat laten jou skoene loop. Sy toe gemors. Zo rubbish. Kijk vir Blanche Garcia. Hulle weet ek praat die waarheid. Blanche goed hulle. Kijk vir Gerrit Brown. Hulle weet hulle die moet ons gaan doen. Dolores is my shepherd. Dolores advise you. No Dolores. Nou staan ek jou met die anthem. God knows, die Here word nou ingebring. Die Here gaan deal met jou vark. Throw it in a way for die. Die, meisie. If colored girls insult each other, guys, it's always the same thing. As if Afrikaanse hare nou reg nou padkarters, né? Corelisa. Gesê die Joel nou met 'n Corelisa. En sy het nou vir haar is nou stryd. En sy het nou vir haar dom gemaak met 'n Corelisa. Né? Dat sê sy sê. Jessie, respect yourself. Imagine. Dink aan jou nageslag. Het jy hare gesien? Sis. Jessie. As ek sê, dan skeer ek liever hy af. Maar het gaan 'n grasneer nodig het om dit af te sny. En as jy hare bietjie, as jy miskien met 'n kind is wat sy hare alright is, man. Dit sê, Jessie, moenie van my kom sê van gejees die hare nie. Of gewarme pleit. Of wat is hy warme kamhare nie. Die van my, ek staan so op, ek slaap, dit kortie 'n pentie housie, dit kortie wattie, sal vir jou sê, en dan speel sy die anthem vir jou. Die is nou die anthem, jy moet ken dat sy hier is, dan sy klaar, so is dit klaar, advies gegee, Dolores goed hulle, Dolores is my shepherd, hulle klaar vir advies gegee, sy is nou bezig met Corelisa. Corelisa. Jy tel sommer die korrels as jy boot is, as jy so op jou bord lê, jy tel hy korrels 15, 16, 17. Gelukkig. Hey, as hy hier is, dan dit. Baby,
by myself. So, we're like, yeah, die kaps a bit. Hulle is die reggie. So my girl was pregnant, né? So, sy stel weer voor haar familie. Sy sê, Mami, dis Gaten. Ek is pregnant. Haar maat gesien, sy gooi op in die agter. Because she was vomiting in the back, in the yard. So mother saw, you know what mother knows? So mother calls her, like, are you pregnant? Are you pregnant? Sy raak vet. And like, yes, Mommy, I am. Who's the father? I'll bring him, Mommy. Yo, ek gaan toe. Kom met Joburg, ek kom met dik kara. Dik M3. I'm standing there, I'm going in Lalo. Kan mos nou in, man. Ja. Die ma wat nog bezig om skottelgoed te was. Sy sê, Mommy, this is G. Gaten. He's the father. Ek sê, hello, Mommy. Yes, it's my baby and I accept. Sy het my net so een keer gekyk. Maar sy kyk die hare. En sy sê, wow! Padkaart. Padkaart die. Joburg, Kimberley, wat? Hier is die gladiation, sê ek is nie 'n gladiator nie. Sy sê, kykie, as sy praat nie met my, die maak vir niks worry. Ek het haar favorite daughter pregnant gemaakt. Nou kom ons by die hospitaal. Nou is daar complications met die birth. Daar's complications. Die dokter sê, yo, she's in danger, she can lose her life. Kykie, geld het my sy ander ding, man. Ja, ek bel top specialist. Ek fly hulle in. Top dokters. Hulle kom maar so in. Maar die ma sien alles. Hoe operate ek haar? Doctors come and tell me, no, don't worry. We have to ask you a serious question. If we have to make a choice between the child and the mom, who should go? I said, no, the child must go. The mom must live. They said, cool. But we're going to save both. I said, salute. So this, but the mother said, here was me. Yeah, and then my baby girl gets born. Kykie. Ek en die maas nog Siberië. Ek en die maas nog Siberië. Ons sien nog van die Wani, man. Ek en die ma. Hier kom die kind uit. Nou sê ons moet inkom. Hele dokters is daar. Hulle sê, hier vat sy die kind. En die kind se hare is vir so glad. Die kind kom uit soos 'n Indian. Die kind se hare is glad. Kyk die gladiations. Die maas kyk my, sy sê, hey, dankie tog vir jou. Ek dink die ma wil sê dankie vir die specialist en die dokters wat ek betaal het. Nee, sy sê, kyk hoe mooi is my kleinkind se hare. Die tone is nog nie getel nie. Die vingers is nog nie getel nie. Sy weet nie die kind die een ook soos die teddiebeerie. So, sy is by die hare. Die familie bel, al die familie wat bel. Nou is sy op speakerphone, want sy hou die kind in die phone. Almal vra, hoe lyk die hare? Hoe lyk die hare? Hoe lyk die hare? Hoe lyk die hare? Almal wat bel vir die Kaapse mense. Sy sê, nou sê die Andy Wood het verniet opgestok op Penthouse. Sy sê, die hare is alright. Nou moet jy ken, as hulle nou opgebreek het, en sy wil jou terug hê, en sy weet nie hoe nie, dan staan sy jou met die song. So my dochter, tot my ouderdom van 3, want sy kan sy hare lekker glad. Kijk hier by 3, toe kom my jeans deur, man. Toe sien ek hier weer, ons gaan moet opstok op Penthouse en GHD, bewegings en whatever. Ek weet nie wat het verkeerd gegaan nie. Vandaag bly my dochter vir my, maar kom met ek jou hare? Kom met ek die mami se hare nie? So as hulle wil peace maak, dan vat hulle met Denetjie.
Hulle sê nie execute terug. Hulle staat toe by Denetjie. Almal. Maar sy het opgemors. Sy het opgemors. Opgemors. Sy het opgemors. Feeling guilty. Letisa lag op wegdag by die werk. Letisa, sy sê as sy haar werk verloor, as het ek gaan af van die lyf af. Gaat af. Kyk jy nou, as sy nou klaar gehuil het, ne? As sy nou weet vandag, vrouens is mos baie organized, man. Vrouens is mos baie organized. Hoor vir Gerrit Brand, vrouens mors nooit op. Ons is seker unfaithful met 'n besemstok. Of met 'n ander man, ons is seker 'n ander man of unfaithful met 'n besemstok. Wag. Kykie, as vrouens kan ons alles reël, maar vrouens is baie organized. Dan sê hulle, vandag is my laaste huil vol. Dan speel sy die song. Is my laaste huil. Ek wie weet wanneer is hulle laaste huil. Vandag is my laaste huil. Dan sê sy met Denetjie. Dis nou 'n laaste huil. Patrice, dis die laaste huil die. Sy het nooit 'n hoed gedra nie, maar nou het sy 'n hoed op groter as Andy Sari. Suster Sarah se hoed. Sy maak nou reg vir die kerk. Haar hoed het nooit. Simple. You leave me so confused. Dan mis jy jou sleg. Dan mis jy jou dik. As jy dik mis, dis die einde van ek mis jou.
Dan sê nou saam met die rat, die bot. Elke vrou met 'n rat. Wat 'n Loris goed hulle. Die liefde. Nou begin, sy besef nou, sy kan nie sonder jou lewe nie. How could it be? Sy is nog weer reg. How did you go? Every day. Life's not the same. I'm empty. I'll face this pain. As hy by die rat is, ne? Dan sê sy nie, wat de Loris is my shepherd. Dan sê sy nie, ek is klaar met hy gemors. Ek sal nooit van my so verlag. Nooit. Nooit. Maar sy alleen is dat sand sy die number. Alleen is dat sand sy die niekie. Alleen nou. Die liefde. Sy kan gaan draai daar buiten. Die straat het kan maar gaan loop dit na jou toe kom. Sy het gesien dit is so sleg. So zijn daar buiten nie. Hulle het daar gou geblend. Sy het daar nog 'n rasper. Daai is daar gou geblend. In 2 maande. Sy het 3 maal geblend. Wat laat jy vir jou die number? No one. Sy is pap geblind. Sy het gesien, sy is 'n gemorsie. Maar sy is nie 'n robbetje. Die robbetje is klaar met haar buiten. Oh, like you do. Don't get too lief het maar. Hey! Baby, vat my toch terug. Asseblief. Ek sal kerk toe gaan saam met jou. Cross my heart. Love me like you do. Please take me back. Hey, wat ben je toch terug? Haal ik bij haar. Hou maar bij jou. Ik zal alles doen. Wat ben je terecht? Alsjeblieft toch. Alsjeblieft.
in my heart. That's it, that's it, no, but I'm thinking about it. Let me think about it, baby. I want to take you back. Wat laat jy hierdie keer terwyl jy dink? Terwyl jy dink, wat laat jy hierdie keer? Baby, please, think about our memories. Baby, please, think about it. Sy dink, sy maak jou nou teen mekaar, nou maak sy jou mal. Sy maak jou mal, sy wil teruggaan, want sy is pap. Sy is pap, maar nou laat sy jou meteen. Ek vra verskore. Ek was verkeerd, baby. Vir die eerste maal. Opbereide. Baby, ek kan nie asemhaal nie. Vat my toch terug. Baby, ek kan nie asemhaal nie. Net voor die aanrang maak sy nou klaar met enige. Net voor. You belong to me. Onze naam is in die hemel geskryf. Hey, die goede zin. En hij heeft sy nou klaar mal gemaakt, ne? Sy wil terugkom. Want sy moet nog een vrek. Nou stuur sy nou wat die, nou stuur sy nou wat die. Dat is nou sy die, gevrek. Something that I want to say, but words sometimes get in the way. Die liefde. I just want to show feelings for you. Dit is nou als ons terugkomt, dit is nou onze comeback. Ik geef wel laatste kans, baby. Nothing that I'd rather do than spend every moment. En mannen kan zo lieg. Als hij zegt, word eens getrouwd. Hij zegt, baby, ik moet voor jou getrouwd. Dan speel je die song. Hij is dan. Mijn mensen, ik is bijna lief voor jullie dat ik jullie zeg. Nee? Had ik jullie vandaag een tip gegeven. Dan play you 2 last songs and I'm out. Nee,
Allemaal is connected aan jou stories. Maar ek gaan die laaste song speel en hulle gaan werk toe gaan. Hulle gaan weggejaag word by die werk. I want to tell you something and play you a song. I want to tell you something. I'm waiting for others to come back on and play you a song. Because hulle gaan hulle wegjaag. Kijk, let me tell you, I give you the best tip about love. You must never listen to what a man says. It's what he does for you, not money. If you have a problem and he's not the first person that you would call, I see for you, my son. Cream off your Dexel, what you can bell. There's only one way to see if this person is for you. If you have a problem, I'm giving you a lesson here. Some guys don't have money. Money is not, you can get a guy with money, he can give, and he's got 5 girls, he gives all of you money, so it's not money. Don't look at money. Look at if you are in a car accident, if you bump the car, if you have a problem, if he's not the first person that you call. That's number 1. Number 2, if you have good news, what you brand, they can, you know that good news where you want to share with somebody. Real dat jy gesê wat sê vir niemand nie. Maar jy weet hier, jy speel, ek gaan my Dexel vanaand sê. Ek weet nie wat ek kom sê voor ek vir hom opskep of na die opskep, maar vanaand voor eet of na eet gaan hy ken. If that person is not for you, because if you really are for a person, you want to be the first to share the good news with them. You want to be the first to share the bad news with them. You know, don't decide which type of relationship you want to be in. Don't be peer pressured. Don't be peer pressured into. As jy voel nie, is alright, ek is alright met die man van my, ek weet dit iemand, daar is op jou man, sy is happy, is alright, moenie wil, sy sê vir die community nie. Do what makes you happy and what you are comfortable with in life. Kykie, do what makes you happy, what makes you comfortable. And get yourself, somebody asked me if I'm happy, what is my song I play? This is my happy song. If I'm truly happy, né? Like if I'm in a good mood, né? And you know that song that just cheers me up, my happy song, I don't even know what it means and whatever. And I don't even know what it means, and some of you apply for a headache. You apply, like, I'll make an example. You'll send a guy like me, I get my Dexel, I is happy. Now you send me like, I can't hold out, I'm so in love with you, press well. I see you more to take me by when you know, lost my eye, man. I'm pressing, I can't anymore. I have to confess how I feel about wag, ek is alright, man. Ek is alright, lost maar van my. Hier's baie single manne hier in die PA, maar die Dexel sê dit. Kyk maar daar, ek begin reeds een van die dae karaoke in PA, en ek begin, en hy karaoke, julle moet maar begin, daar die Seagulls karaoke is, en hy goed is, some of you admire me maybe and you see that this laugh, nee, los maar hy, om my lang paragraaf te skryf op Facebook en whatever, met die DM en private message, ek is alright, laat ek jou net vry maak van die, my, alright, ek is alright, ek is verlief, is okay, ek is mal verlief, so Lord sê maar huis, as baie ander mense, but some of you, you know, jy gaat seer kry, maar jy is mis nou,
superwoman. Jy's Tarzan, jy's Hulk, or all these superheroes. This is my happy go song. Sometimes, as a man wat bietjie lelik is wat jy soek, slaat hom met Nivea en maak hom lekker, maar bid vir hom. So, my advice to you, sometimes you mustn't just want to go. There are good men. There are good men out here. Maar hulle soek 'n man wat klaar alles het. Hy moet mooi is, hy moet ryk is, hy moet dit nie maak hom bid hom mooi. Ek weet hy's bietjie so langs aan die grens. Maar bring hom pad toe, man. Bring hom pad toe. Bou vir jou 'n deksel. Bou jou deksel vir jou. Bou vir jou 'n deksel. Moenie wil 'n perfect man kry nie. En dan sê nee, hy's perfect en prins of iets, hy's vir my, ek is nie vir jou nie. Ek is vir jou om jou te help, laat jy jou lewe change. En los maar die ding wat jy 'n perfect manne soek, manne wat klaar. Bou vir jou 'n ding, vat vir jou iets hier by PA. Kom sê vir pres as jy iemand soek, ek gaan hom sê jong, moenie skaam is nie. Ek soek aan PA, mense moet met mekaar wees. Van alle kinders maak en hy kinders gaan PA wou, van die ma se PA en die pa se PA. Gooi hom net met Nivea, laat hy ophou Vaseline gebruik. Geef hom Nivea en ophou bokvet smeer. Dis dat sien hy begin te shine en die vel word bietjie sag, hy harde vel en whatever. Nivea hom nou. Trou hom later, maar Nivea hom eers trou hom later. Kom jy uit mense se besigheid, hulle besigheid is kykie, ons praat gister met iemand die ding. Julle is in mense se love life, maar jou love life, jy weet net die, is in die mortuary, 'n dood. Jou love life is dood, maar jy is in mense se love life. Hou jou uit, werk op jou liefde hier. Doen wat maak vir jou gelukkig, sissa. Bou vir jou 'n lekker deksel. Ons ken om te sê, wie het baie mooi vrouens, maar die manne, hulle is hier langs aan die grens. Maar bring van pad toe, man. Ons is bietjie hard, sien jy. Ons is bietjie hard, ons is nog nie so handsome en whatever, maar moenie 'n perfect man soek. En kry vir jou man wat jou so dra, man. 'n man wat jy nie eens geld vra, dan sit jy sommer iets in jou hand in. Als is dit R20, als is dit R30, als is dit R300, of als is dit R1000 of R5000. As vra jy om iemand, hy moet net kyk en sê, maar die deksel wat die Here my gegee het, baby, hier is iets daar vir jou. 'n man wat sommer vir jou blomme stuur, als is dit van die begrafplaas afgevat en die doodskaartjie is uitgehaal. Maak hom reg, man. Bou vir jou 'n man, los die ander vrouens se man uit. Ons gaan vir jou rasper, ons gaan vir jou los, gaan ons terug na ons vrouens toe. Los, man, hy. As waar wat hulle sê, jou man, ons weet hy's critical, but he can become stable. Die gesig is bietjie critical, die windscreen is gekrak. Las die windscreen. Hy het 'n man wat hy het 'n man, maar hy is die man, hy help jou met niks probleme van jou nie. Hy het 'n man en whatever, kyk vir jou man soos Eddie Lalo, kyk, hy dra met sy kasterolie-brille, dan kry jy weer vir hom lekker brille wat nou lekker skyn, nie die dik kasterolie-brille, dan gaan jy al sien, dat is klaar change. Hy droë baard van Lalo, gooi bietjie visolie in hy baard in, sunflower, kam het uit, dan gaan jy sien, met hy nuwe brille, hoe kom hy Lalo uit? Geef hom 'n lekker hoed, Here, hy moet nie die cap afhaal, o, Here. Geef vir jou 'n lekker, Vicky Flyler, hier lekker uitknop wangetjies. Maak hom lekker, man. Maak vir jou man lekker. As bring jou begrafnisblomme. En hulle moet ophou, hulle vergeet die doodskaart.
As jy by begrafenis gaan blomme haal, soos jy weet as iemand Anti-Madeleine, hele community het van Anti-Madeleine geken, dan moet jy al weet, daar gaat baie blomme is op 'n graf. Gaat haar Anti-Madeleine sal verstaan, sy gaan nie vir jou spookie. Gaat al vir jou blomme, daar net met die doodskaartjie uit, want dit lees nog weer om te sê, hulle maak gevaarlike goedes wat hulle moet doen nie. Sometimes as jy nie geld het vir hotel nie, en hulle soek 'n standplek, los die begrafplaas, hou op om te gaan liefde maak die begrafplaas. Dis hoekom is hulle verhouding so gedoem en bedlak. Laat die mense rus, jy gaat al nou hard asem maar so in, by die begrafplaas. Ga kry jy 'n lekker plekkie daar ver, by die parkie, maar los die begrafplaas. Dis hoekom kom julle liefdesake nie reg nie. Kry vir jou 'n man en manne my weet wat toe hard kan staan. My hart kan nie 'n rasper staan nie. My hart 'n rasper. Ja. Oh, Here, ek kan nie daai byt staan nie so. Ek bly maar weg tussen die blenders. Jy moet jouself ken. Ek gee julle advies. Ek moet nou. Ek gee julle advies. Ken julle self. Hou vir jou. Sy moet nie. Vat my nou goed is. Sy moet iemand kry wat vir jou is, man. Jy ken jouself mos, man. So dis die laaste song wat hulle speel. This is my happy song, né? It's the first time I'm playing my happy song. This is my happy song, guys. This is my happy song. Ah! Hey! That song just does something to me. Die liefde. This is my happy song at my house. I will blast this song. Love yourself. Baby, we're going to 365 days of the year. I want you to see more love.
best friends. Send me a message now, he says, I hope you're fucking hot. And one of my best friends, he sends me a message, he said, Kok lees vir julle. I said, hou op jou fucking hond. Sy vat my weg mee. Onthou jy, hoe die Corelisa my geraspe. Laat my neus bloed. Ek is dood.